Ялсенче культура вучахӗсене чӗртес ӗҫ пырать. Иртнӗ виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре 11 клуб тунӑ. Тепӗр ҫу тепӗр ҫурт ҫитес ҫул хута ямалла. Унсӑр пуҫне кӑҫал тӗрлӗ районта 33 культура ҫуртне юсанӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиелсемшӗн клуб кунта авалтан тӗпленнӗ тӗрлӗ халӑх хӑйне евӗрлӗхне упрамалли кӗтес пулса тӑнӑ. Вырӑнти артистсем кашни пушӑ самантпа усӑ курса тутар культурин фестивальне хатӗрленеҫҫӗ. Унта ҫывӑх ялсенчи ушкӑнсемпе пӗрлех Патӑрьел районӗнчен тата Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчен хӑнасем килмелле. Уява йӗркелекенсем пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне туллин уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Эпӗ шкулта тутар чӗлхи вӗрентетӗп тата клуба юрлама ҫӳретӗп. Пирӗн ансамбль чӑвашла та, вырӑсла та, тутарла та юрлать. Кунта эпир килти ӗҫрен канатпӑр, частарах клуба килме тӑрӑшатпӑр. Палтиелсем уява ҫӗнетнӗ культура ҫуртӗнче ирттернипе кӑмӑллӑ. 55 ҫул каялла хута янӑ йывӑҫ ҫурта кӑҫал тӗпрен юсанӑ. Ку тӗллевпе миллион та 240 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Шифр мӗн пӗтнӗччӗ те Ҫавӑнпа в первую очередь пирӗн тӑратчӗ, чтобы да крыша улӑштармалла. Патшалӑх укҫипе ҫавӑн пекех сценӑна тӗпрен юсанӑ, маччапа урайне улӑштарнӑ. Пилӗк ҫул каялла клуба хальхи йышши аппаратурӑпа тивӗҫтернӗ. Залри пукансене ҫӗнетме май килсен культура ҫурчӗ пур енчен те хӑтлӑ пулӗ. Пысӑк уявсем тӗлне пирӗн концертсем, конкурссем, фестивальсем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир ачасемпе нумай ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе эпир ташӑсем, юрӑсем вӗренетпӗр. Клуб ертӳҫи кил-йышӗпех культура ӗҫне явӑҫнӑ. Долговсен ҫемье ансамблӗ 25 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Пӗр йыша чӑмӑртаннӑ чӑвашпа ирҫе тӑван халӑх юррисене манӑҫа кӑларма паман. Икӗ хӗрӗ те хастар пулӑшса пырать. Юратнӑ ӗҫӗ Татьяна Николаевнӑна нумай пулмасть мӑшӑрне ӗмӗрлӗхе ҫухатнине те чӑтса ирттерме вӑй-хал парать. Культура ҫуртӗнче пӗтӗмпе 11 пӗрлешӳ ӗҫлет. Ачасемпе аслисен хорӗсем, тӗрлӗ халӑх ансамблӗсем, театр ушкӑнӗ. Хастар ял-йыш, уйрӑмах вӗрентекенсем, культура вучахне сӳнме памаҫҫӗ. Мӗн ачаранах юрланипе те пуль, юрӑ-ташӑ кӑмӑлланипе те пуль. Ӗҫ хыҫҫӑн кӑштах уҫӑлас та килет. Ҫынпа калаҫас та килет. Кунта тата пирӗн хамӑн класра вӗренекен ачасемпе ҫӳреҫҫӗ те, ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫӗсемпе те интересленеп. Вӗсем савӑнса каласа параҫҫӗ ӗҫе пырсан. Ҫавӑнпа хавхалану пуль тесе шутлап. Ытти ҫӗре тухса ҫӳретпӗр хамӑр районсӑр пуҫне, ытти Тутарстан Республикине те ҫӳретпӗр эпир фольклорпа та, Ҫӑлкуҫ ансамблӗпе те. Ҫакӑнтах вырнаҫнӑ библиотека та клуб ӗҫӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫурт тӑррине улӑштарнӑранпа кунти фонд тинех типтерлӗ упранать. Ял вулавӑшӗнче тӗрлӗ чӗлхепе кӑларнӑ 10,000 ытла кӗнекепе хаҫат-журнал. Миндия Мухутдинова библиотекарь хальхи ачасене вулавӑша пултарулӑхпа илӗртме пулать тет. Ял халӑхне кӗнеке вулама илӗртетпӗр. Клуб ӗҫченӗсемпе пӗрле тачӑ ӗҫлетпӗр. Ачасем валли акцисем, конкурссем ирттеретпӗр. Сӑмахран, аннесем кунне, аннесем кунне ҫыру шыртартӑмӑр та почта урлӑ ятӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫулта та мӗн те пулса интереслӗ шутласа тупатпӑр. Мӗнле халӑх ҫынни тата хӑш турра ӗненнине пӑхмасӑр Палтиелсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ ӗмӗр каяллах кунта виҫӗ халӑх тӗпленнӗ. Халӗ 70 проценчӗ тутарсем, чӗрӗк пайӗ чӑвашсем, ыттисем ирҫесем. Кунта пурӑнакансем кашни халӑх малашлӑхӗшӗн хӑйсем яваплине туяҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.